Tere! Meie oleme ansambel Lõõtsaväikidesed. Mina olen Andres. Mina olen Rasmus. Alates tänasest hakkame me jäädustama üles oma tegemisi ja seiklusi ning ka teiega neid jagama. Hetkel on 1. aprill ja kell on 14.34 ja me asume siin Ruhjas ansamblimuusika päevadel ja lähme vaatame, mis siis siin toimub. Tere kõigile, teie seal on ansambel Lõõtsaväikidesed. Nüüd filmib. Jah, me oleme linnas nimega Karki. Eesti tehnol on näinud kärpesse ja lõtlaste kehva. Teeme au palku. Karki! Appime sõidame kraami! Karibu! Noh, oleme rõuges, jah? Nüüd oleme rõuges, jah. Ja leetrites. Jah. Rõuges ja leetrites. Ja Rasmusel on hästi olnud Ville. Mõni on nüüd, jah? Lähme vaatame. Härra läheb oma spatsiirene stokiga nagu ära. Ühtegi villikasta peal käed. Ühtegi meie potsa. Spatsiirene stok. Kuidas siis tuju on? Mida see kutt teeb? Täitsa pekki sulle. Noh. Lähme nüüd uurime, mis toimub enne esinemist esinejate ruumis. Kurat, kontsert on rõuge rahvamajas. Traditsiooniline siis või? Lähme lavale. Läbi saanud. Me peame kõik lahkuma. Pionist Rein Rannap lõpetas oma kantaadi. Meie silmad on punased. Need on meie pionisti ka. Ansambel on meil uus pilve. Wunderkind, meie ansambel Wunderkind esitub teile teose. Parapapapa. Lõõtspill näljatab Rasmus lõpuks. Nii. Thank you.
Tchau!